Khakchang ha, tini yo ang no Isor ni kautma sanai hing ye ri yagmo ni baoh khe ang bari khakchang ou. Akhe sinai rungnai pastor, evangelist, deacon bangma no tong ou, brao ni buskang wo Isor ni kaukthar no ang saphuh khnari nai ma ye, ang kasouh ya Isor ni buskang bai brao ni buskang wo siya bai rung ya hing pho ang bahcha phai mi se. Akhe aini baoh ye Isor ni thing uaingsouhma saingnai le tong ha ba, chung Isor ni kau bai se skang nang na. Tini yo chini kauma ri yagmo khe Nuslangmo bsung sungthamma ni tang noima nching yo. Chung boro no skang pore thouh ga nai. Ang 1 ni ching yo pore nai, paisouh ri ye 6 ni jora. Bsung sungthamma tang hama nching yo, tang douhma ni jora ang pore nai. Je Bible tui phainai le joto chung naimai khe ham nai. Pore nai, Sardis khathoinai mthoh ni baoh ye kautma. Sardis para khathoinai mthoh ni angel no soi hoih di, bo khe Isor ni phola masning akhe athuhkhroi posning yak wo tui ye tongnaiha ni kau. Ang nini samung rao no sipai ou, nung le kthang hing ye mungthang tong pho, nung le kthoi sei. Are thumo ni bahchasi di, akhe thoisouhpai ya ye thoi tuitui khe tongnai no thai ri di. Tma hing khe, ang le nini samung rao no le Isor ni mkoih yo kthasouh ri ye nuh ya. Are ong mi, nung khna ye maimo no uaingsouhkhlai nai di, abo no khaphang wo toing ye kha pherao di. Nung siphai ya ong sing khe, ang sihkhao dei khe phai nai, arphuh nung ang no buktui mol wo nini thing phai nai, nung sinai ya. Asuh jora ang pore naiha, Isor bini kau srabo ri nai thou. Akhe tini yo chung no kauma ri yagmo le chung joto si ha, jang klau pho no tor khe soi tongmo chung nuh ne. Are thumo ni bahchasi di, akhe thoisouhpai ya ye thoi tuitui khe tongnai no thai ri di, tma hing khe ang le nini samung rao no le Isor ni mkoih yo kthasouh ri ye nuh ya. Are hing sa. Chung tma jat khe bikhe thu tong mi, akhe phola wo chung thumo brekhe bahcha nai. Abo ni bthai no se chung tui ye tini sa khnalai nai. Akhe Isor ni mkoih yo kthai yama samung rao le tma phi? Thumo ni bahchasi di hing yagmo le tma ni baoh ye chung no bahcha di hing yag mi klái no. Abo ni kautma no tui ye se chung salai nai. Akhe bo thumo ni bahchasi di hing yagmo bthai le Jisu Khristo le phai ni sampha ha. Are baoh ye se thumo ni bahchasi di. Are hing ye chung no hing yag mi sei ne. Jisu Khristo le bung phainaiha, nrao thumo ni bahchasi di. Chung no akhe hing yag mi, akhe chung brekhe bahcha nai. Phola wo chung, akhe bahai mthui yo chung brekhe bahcha nai. Abo no chung nailai na, bahcha yag nai chung no ring yagmo khorang. Bung phainaiha ongmo le chung brekhe sisao phi mi. Abo ni bthai rao no chung silai na, akhe nailai na. Phola wo bahcha yag nai chung no ring yagmo khorang le. Phola wo bahcha yag nai ring yag ou hingmo ma le, Mark ni 14 ni 37, 38 wo pho chung nai khe nuhmai ou. Aro Jisu Khristo Gethsemane bagan wo bung Isor thing yo uaingsouhma saing tong phuh wo, bangma bini sichu rao thupai ye mutroi thanng ye tongmo ni kautma no chung nuh nai. Brao thu ye mutroi thanng tong mi, brao ni buskang wo tma ongphai nai, akhe tma souhphai nai, brao sisao ya. Je brao bsaoh wo pho chung mutroi lihlai khe thanng tong mi sing khe, nini thing yo nouhkhong wo tma sihkhao de phai tong ha, akhe hamyama de chini thing yo brouh hamya rao de phai tong ha, nung no nosto de khe ri nai tong ha, akhe chini baoh ye samung tma tma tang yag nai tong, abo rao pho chung bsaoh wo pho se mutroi lihlai khe thu tong mi khe chung maha bo si ya ne.